type, ça part bien. Ouais. On bien un bike l'année! C'est parti! Yeah. Il y a plus du tout. Ça donne des bons coups de tête. Oh, un beau doré! Yeah! Voilà! Oh! Chris, la poignée est dévissée, ça a freeze. Yeah! Premier d'année! C'est un bon fish, là. Ah ouais, comme en Floride, faut aller chercher un moteur. Il y en a un qui fait du pouce. Que, on dirait qu'il s'est levé tard. Moi, il a manqué le bateau peut-être. Ah ouais. Le pelle, Ouais. penses-tu que c'est toi qui sort le monstre d'eau douce? Ouais, faudra au moins que je casse ma malédiction à date. Un doré. Un bon, un doré, un bon. Une marcheur de fond? Non, non. Je pense qu'il est oversize celui-là. Yeah! Yes, sir. Là, je viens juste de dropper, man. Go. Gros, hein? Yeah! Ah, tu l'avais dit de venir ici? Ah ouais. Hein? T'es arrivé sur le lac Saint-Pierre. C'est pas idéal, là, mettons. Quoi tu penses va être le best in the West aujourd'hui? Pierre doit être sous-mort. Ah, c'est sorti à la main. Yeah! Yeah! Voilà. Pas un monstre comme vous autres. Kick. Yeah! Yes, sir. Le tuteur! Le tuteur, Oui, le style. on va le pitcher plus loin. Yes, sir.